Singaye ecaweni siyocela uthetha. We must attend the church. We went to different churches and the ANC was welcomed. And the ANC was given platform by the church to speak to different congregations in different churches here in Mpumalanga. From the church, the NEC resolved that we must come and talk to you as members of the ANC. Mna ke nalama comrade were deployed apha eMjindi to come and talk to you about the National Democratic Revolution. Do you know what is the NDR? The very reason why we have a party, we have an organization, we have a path we are following. We are in this thing because we are pursuing the National Democratic Revolution. And what is the National Democratic Revolution, comrades? It is the full realization of a better life for all. And what is a better life for all? A better life for all is the full achievement, 360 degrees of the Freedom Charter. And what is the Freedom Charter? The Freedom Charter is the one that says in its preamble, no one has got authority either than the government which is led by the majority. In today's language, that government led by the majority, it is the African National Congress. The government that is based on the will of the people. The Freedom Charter then says the people shall govern. And the people shall govern means through democratic means. And the ANC was affirmed to govern since 1994. This year, in April, we'll celebrate 30 years of that freedom. And what have we achieved in terms of the National Democratic Revolution is that we have not achieved everything we set for ourselves. Kusekude lapho siya khona. We have defeated a system that has been with us for more than 300 years. And we came into power. And us being into power enabled us to have access to levers of state power. It doesn't mean that the state, as in the state that we have inherited, it belonged to us. We are still grinding there. Within the state, there is a lot of sabotage. But there are other elements of the state The ANC's that national we've got executive full control of. That we have realized transformation through these elements of state. The National Democratic There is a lot of sabotage. It's about addressing women oppression. Ingcinezelo yabomama. Omama, there are many in our country. They outnumber us, but they are oppressed. And that is why the ANC took a conscious decision that women must not just be affirmed, but they must be given their rightful place, 50-50. Masilingane. 50-50. Ebesitsho uMandoza athi 50-50. Yile nto ndithi uyabhada cima into enjani leyo ndiyabona ukuthi ngama 2000 agcwele apha. Akayi-understand le nto kaMawilisi ukuthi into enjani leyo. Ngama 2000 kuthiwa enjani leyo ndiyabhala uyacima. Yinto enjani leyo? So women oppression. The National Democratic Revolution also is about resolving the question of race. Ukohlukahlukana kwabantu kuya ngokombala. We are not an Africanist organization. We are a national liberation movement that is about addressing the race question, and that is why we talk about non-racialism. Uyabona belungu abekho lapha phakathi kwethu. Kodwa abantu abacinezelwe ngobuninzi eSouth Africa ngama-Afrika nabantu abamnyama. I-National Democratic Revolution talks about the resolution of race. And then we call it the national question. That's what we are pursuing. That's why we talk about a program which is called nation building. Noma abantu abamhlophe will not associate themselves, some of them, with our agenda. But our revolution is about resolving the national question. And it also talk about colonialism of a special type, CST. Ukuthi la kwafika abantu abamhlophe sabamkela kweli lizwe lethu besiza ngezikepe ezintathu zihamba ngomlungu okuthiwa nguJan van Riebeeck. Bafika apha basilwisa basithathela umhlaba. Kwavela iANC ngoba abantu abamnyama abantu beli lizwe bebesilwa imfazwe among themselves. I-ANC then came and was formed to unite the African people and became the parliament of the people. And that is why the ANC was formed in 1912 on the 8th of January. So the ANC does not only exist for me and you, it exists as the parliament of the people of South Africa. So mawuyiphuca abantu iANC kutsho ukuthi lezi zinto sithetha ngazo ku NDR, they will not be resolved. The only vehicle that will resolve all these things is the African National Congress. Abantu bakuthi bacinezelwe ukuya ngombala and then bacinezelwe ukuya ngombala and then no mama bacinezelwe, but also our people have experienced economic exploitation. Inkululeko before the formation of the ANC, saphucwa umhlaba, sathathelwa yonke into. Kwavela iANC yalwela amalungelo abantu from 1912 till today. So this is what we are celebrating. And even when we came into power in 1994, yasitshengisa lonto ukuthi we only have access to political power, but economic power is still in the hands zabantu abamhlophe and not ubuningi babo, amadoda angagqithi naku 6 bacontrola umnotho kweli lizwe. And then the ANC, it's about addressing that through the realization of equality. Lapho siyakhona yi-better life for all. That's why sithetha nge-better life for all the time, because better life for all is the full realization of the Freedom Charter. The people shall govern. The doors of learning and culture should be open to all. Ufundiswa kwabantu noluntu yilonto singayo. That is why sino NSFAS, sifundisa abantwana, and we say to the youth of our country, as the ANC today, nobody must be excluded from employment of government or anywhere simply kuthiwa akana experience. Makathole experience emsebenzini. And that is why this revolution in itself has begun by prioritizing abantu abangathathi entweni. People are not working. Sinosisilindi apha intoni umuntu. I-breadwinner, uSisilindi lo, yi-national breadwinner. Unakakela ingane ngitsho zingakazalwa. Ingane ingakazalwa ngoba thina amadoda siyakwazi uzalisa sinyamalala. Abantwana bazalwe bena omama babo, ubaba ungene emboneni wanyamalala. Nansi breadwinner yabo, uLinda Zulu. Samnikeza lo msebenzi. Yirevolution yonke lonto, ufaka abantwana esikolweni. Namhlanje mna ndathi xa ndingena isikolo bendihamba 5 kilometers on barefoot. Today we provide transport. Ewe, akhona amasela, siwanika ibhizinisi abantu abamnyama. Abantu bavele bayimoshe into inhle, bayimoshe, bayimoshe. Sibanika ibhizinisi, le business inikezwa abantu abamnyama kwinto ekuthiwa si-scholar transport. Abantwana bayatya ezikolweni for free. Thina sasisiya esikolweni unganamali yokutya esikolweni. Today akho mntana okufuneka athi andiye esikolweni ngoba andityanga, ikati lilele eziko. Abantwana bayatya ezikolweni. Akho mntana uzawuthi andi esikolweni because andinamali, andinamali ye-school fees. Asifuni lonto. That is why nina masebe funeka nime ngeenyawo, ningene phaa kwi-school governing bodies, nizilungise. Umntana ke ngoku xa sekephume apho ongakwazi uye eyunivesithi ungena kwi-TVET college. Sizakhile ke iiyunivesithi zambini, enye yezo yunivesithi lapha eMpumalanga for the first time. Konomnye utata ke besimnike umsebenzi wokusikhokhela uba ngupresident, uthi zinto zakhe ezo. Into ze-ANC uzitshintsha overnight, uthi zinto zakhe. Ukhona omnye utata odumileyo ebesimthanda. Siyamthanda futhi. But hey, uyasixaka lo mntu. Azange ndabona umuntu oke wasetyenzwa yi-ANC for full 20 years njengo Jacob Zuma. Oko sisebenza yena, sitya yena, siwa sivuka naye. Ngoku usivulele inkawu ngenja, uthi ngumkhonto wesizwe. Comrades, i-ANC ayina opposition kule country. Akho opposition. OoMalema zi celebrity nje ezigqithayo ezo. Izawuhlala imile i-African National Congress. Akho opposition. Ithini opposition? Ndigqiba unixelela ngoku ukuthi NDR yenza ntoni. Senza amahololo, into ezingazange zabonwa. Abantu bakuthi bangavumi ulahlekiswa lutshaba. The enemy is among us and is telling our people that the ANC has not done anything and that South Africa is even better, was better even under apartheid. Ayikho loo nto leyo. Umhlolo loo nto leyo. Yintsomi loo nto. Kubani ozokholelwa loo nto? Kubani ozokholelwa loo nto? Because mna i-impact ye-revolution ndiyibona apha kum. Before ndithetha nani, mna ndakhulela emkhukhwini mna, eButshabelo. The first time ndayibona indlu, ndayibona nge-ANC. Ekhaya kungena into kuthiwa yi-RDP house, ndaqala uyibona nge-ANC. Mna ndakhulela emkhukhwini, xa kutshisa uyatshisa, xa kubanda uyabanda, xa kunetha uyanetha. Xathi xa ndibuya ndathi besibasa imbawula, kwafaka ii-meters, prepaid meters, ucofa nje ezinkini kuthi qha. Phakathi emkhukhwini wangena ugesi, ungeniswa yi-ANC. Amanzi besiwalanda esitratweni ngembombozi. Nifole pha yakhutshwa amanzi esitratweni afakwa phakathi ejardini efakwa i-ANC. I-ANC yathi 3000 and something liters are for free. Uvula nje ugeze man, for free amanzi. Yilonto kuthiwa ke yi-basic intervention, iprioritizwa yile revolution yethu. Into i-ANC zenzayo ezo, comrades, akhona amahlandinyuka. Akutsho ukuthi this revolution has been perfect. It has not been perfect. It had its own challenges, and the first people to admit that our revolution had challenges sithi sinika abantu ugesi, sino load shedding. Load shedding into entsha esingayaziyo. Uthi ke omnye utata wayigqiba i-load shedding, intsomi leyo zange ayigqiba. Into ebisenzeka apha is that laa nkampani kuthiwa yi-Eskom yanqunqwa, bayinqunqele egoqweni, kutyiwa imali pha. Silungisa loo nto ngoku. Wathi ephatha uRamaphosa kwafuneka addresse i-state capture, into entsha besingayazi yenziwa sithi, comrades. Amasela abantu sibathume ukuthi bo bayosebenzela umbutho, bafake inzipho neminwe yonke, baphelele, baba imali yabantu. I-ANC ayinatyala, comrades, ityala ngumntu. ANC doesn't have a problem. The problem is us who are given responsibilities. Sajika izinto ngoba besisitsho abantu bacula ingoma bathi zizojika izinto, zojika izinto, joyina wena uhlaleleni, wena uhlalele, joyina mntanam, wena zizojika izinto, wena uhlalele, wena ukhalela, joyina mntana. URamaphosa ufela loo nto, ufela le nto ukuthi nathi zizojika izinto. Nafaka into kuthiwa yi-renewal. I-renewal ibuhlungu ke, comrade, ihamba ngo-step aside. Aba bantu nibabona bematsha emini ilanga litshisa bethi bayojoyina uMkhonto weSizwe, nibajonge bonke batyiwa si-step aside. Nibajonge, ndibone nomnye ngaphaya osajongene namatyala, inkunzi yesigebenga ngapha eMkhonto. Nina nizokhutsha ephaweni zisigebenga, amasephelele kulaa nto, bayalandelana, ungababiza ngamagama bonke. Zikhona iingxaki sisilindi, amajoni wethu akanalisesekanga indlela esiwaphethe ngayo. Siyayilungisa loo nto, yinyani emsula leyo. Our comrades who fought in the bushes in Angola and everywhere, they do have challenges, comrades. Ningabagxeki, abanye babo baseno-hijackwa yiloo nto, but siyazilungisa iingxaki zabo, siphozu kwazo. But ubuninzi xa ubajongayo kuqokelelwe wounded lions zidibene, batyiwa si-step aside. Yile program sikuyo leyo. Utata uZuma simnyamezele gqithi namatyala wakhe, sampolitsha, sampolitsha, samfaka e-Union Building, akapolitsheki tu. Neengxaki zakhe samhlamba. Today uhambe exelela abantu uthetha ngathi. Sizamphendula. Sizamphendula, but ningamjahi. Myekeni, uyadakasa umuntu omdala, ugcwele yonke indawo. Nimjonge nje. Akho mfundisi nonyani unoya kulaa nto kaZuma, afike athethe le nto ithethwa nguZuma, agqibileyo athi ngumfundisi. Abafundisi ngabantu benyani. Sanuhamba into zobuxoki, nifake iikoloro zikaThixo, nikhokhela abantu, nihambe nabantu, nithethe ubuxoki phezu kwepulpiti. Akho nto samenza yona uZuma, simthanda gqithi, simthanda gqithi. Simcengile, wavela wathi gqi nomkhonto wesizwe, mkhonto wesinkwa, laa mkhonto siyawutshalenja because umkhonto wesizwe into yethu. Sothusile ke i-IEC xa sibaxelela ukuthi yinto yethu le nifuna uyinika uZuma. Hayi, bamnika yinto yethu leya, black, green and gold, ziikhala zethu ezi. Kuthathwa into yethu, iyatshintshwa, iyavulwa, kuthiwa yipati. Asizuyeka loo nto, comrades, will challenge it. And ngomso lo, tomorrow I'm signing papers ecourt. Sizawubathatha from left to right. And comrades, I want to tell you, there is no ANC of Ramaphosa. Ramaphosa will lead, his time to go will come also. Uzawuhamba. Akho ANC kaMandela apha, akho ANC kaThabo Mbeki, akho ANC kaRamaphosa. The ANC is the vehicle of the people and it belongs to the people of this country. If Jacob Zuma, as our former president, have got a grievance with Ramaphosa, he should have raised that grievance with us. Asixelele ukuthi balwa ngantoni. Yintoni la ifunayo kuMatamela? Siyilungise. Ngoba thina we don't follow personality cult. We don't follow personality cult. Asikhonzi mntu thina. Into yokuqala, sikhonza uThixo nezinyanya. Into yesibini, sikhonza i-African National Congress. Eyesithathu, sikhonza aba bantu basinike amandla wokukhokhela nophatha. Ngabona baphathi bethu abo. Abantu base-South Africa abafuni ukwazi ukuthi sixabane ngantoni noZuma, bafuna ukwazi ukuthi siyigqiba nini i-load shedding. And sizayigqiba i-load shedding. Ndibonile ke konke benime imimo, nithi uMbalula uthe sizayigqiba ngoDisemba. Hey, nantsi ibuyile ngamandla. Aniyityanga iChristmas ingekho i-load shedding. Aniyityanga? Ibikhona i-load shedding ngeChristmas? Lutho. Noba siku-stage 2 or 3, uRamokgopa simnika amandla man, simnike amandla, siyamqinisa. Nala Eskom sibaxelele sifuna iphelile kakade, besifuna iphele ngoDisemba, but we don't want load shedding to go because there is an election. That is treason to our people. We want it gone because it affects our economy, because nina apha small businesses, iinyama ziyabola, and then i-load shedding, because iyani affect. We have brought electricity and connected 94% of South Africans to the grid. Kukhanya umbani, ukhanya nasemkhukhwini, ucofe nqi, uyabona yiloo nto. And then kukho ii-transformer, ziyathathwa, ziyabiwa in the different local areas. Siyazibuyisa. That's what we want. We want the economy to perform. We want the economy to create jobs so that young people can work. Akho mntu uzalelwe uphila ngempensheni. I-breadwinner mayijongane nabantu obona ukuthi nyhani nyhani imeko yabo imbi. But ingazujongana noMbalula okwazi uzisebenzela, okwazi uzicingela, uyabona? Mna funeka ndihambe ndiyofuna umsebenzi, ndingene isikolo and be empowered. Ibreadwinner ijongane nabantu ofikelela kubo xa uthi uyabajonga noko imeko yabo imbi. Tomorrow, comrades, ANC will be turning 112. Andilali namhlanje. Ngo-12 o'clock ndizawube ndishusha and ndishusha ngendlela erespectable, ndivula ke ibhotile phaa ye-JC Le Roux, ndicelebrata i-ANC 112 years. Hayi, oozizi bavule ezamaFrench, mna ndilapha eSouth Africa, nditya i-JC Le Roux from eStellenbosch. So comrades, tomorrow phaa eMbombela upresident will be there and all of us will be cutting the cake. Siya eMbombela. EMbombela we are not going with emptiness, we are going with a statement. What did we say last year we'll do for our people, and how far have we gone, and what are we doing? Sikule nto renewal. And uRamaphosa will never be liked by people when he's been given an agenda by the ANC conference to fight corruption. If ever I was a beneficiary of patronage and corruption, I will definitely not like this NEC led by Ramaphosa. Because this NEC phethe agenda enzima. Uyabona, step aside sitya umuntu omthandayo. Uyijonge le comrade, ndiyayithanda, but hayi, isiyamtyabula. Ndiyayithanda le comrade, ndikhule nayo. Kwamna lo ndingunobhala, ike zandifikela into ezinzima, ndawutyiwe sesa step aside. Uyambona uMagashule uhamba yedwa ingathi ushiwa zingqondo, utyiwe si-step aside. Sambhobhoza i-step aside, samthi bho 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 bho, kwaphela ngaye, kwaphela tu. So sikuloo meko, comrades, sikuyo, siyaphambili. I-ANC undergoes processes. Uyabona apha there are hopefuls, abantu abafuna uba zii-MPs. Asizungena sonke kulaa palamente. Abanye benu, njengoba ndinibona nihambela phezulu, anizungena pha. And xa ungangeniyo, don't think we owe you something. Hlala usebenzela umbutho, nifane nani, comrades, ningamavolontiya apha eMjindi. Siyanibulela, mavolontiya, members of the ANC. This organization ime ngani. Nine nidefend i-ANC, nine ningene ezindlini zabantu. Yile nto sisithi xa ulikhansela, iba likhansela ubonakale ngemisebenzi yakho. Xa ulikhansela le-ANC, nditsho funeka uhambe nomngcwabo wesana. Xa uyi-MEC, waziwe ngabantu. Ubona umntu simnike iposti enkulu, kuthiwa yi-MEC, kodwa abantu abamazi. Ungumntu onjani ongaziwa ngabantu, unikwe into yabantu? Funeka uqobise mani xa uyimeya. Imeya, mna akho mntu unondikhupha xa ndingumeya, because ndizawuba busy gqithi. Abantu ngabo bazandingqinela, bandidefenda, bathi not our mayor. Intliziyo yam ibe buhlungu ngamanye amaxesha kwezinye iindawo, ubona abantu be-opposition bebhizi, abantu be-ANC bahleli, ngesiXhosa kuthiwa banywabile, bahleli ezipostini, abakho bhizi. Yazi upanyaza, kukho omnye umfana phaa uzawusixaka ekuhambeni kwexesha, bathi ngupanyaza ngoba upopular gqithi. Andimazi le popularity yakhe izawuhamba iphelele phi, but ndiyayithanda into ayenzayo. Upanyaza kwathi siseRhawutini, kwatha kugqithe inyikima eJohannesburg. Izindlu ziyawa phakathi Johannesburg Central. In 10 minutes ndabona uPanyaza ese-TV. Yes, we are already here that yes. Panya panya, bathathe Panyaza. Yilaa nto esiyifunayo. Uyabona? Ufana noozizi aba amabhokobhoko xa kawinayo funeka ube phaa phakathi kwawo. Uzizi ngeebhrukhwe ezincinci umbone phaa ebhizi phaa namabhokobhoko. Hayi, uminister umnike umsebenzi uyamsokola. Uminister funeka abone, uyabona, ufane noLindizulu ube busy ube yi-breadwinner. Ya kuthi abantwana baphi, uthi baphi, ndikhona nje. Umnyakazo enye into angazange wayibona. Sibe busy fane noMatamela, ayilali laa ndoda and ayiphenduli kwamntu. Ithi ayoyiki, ithi xa izincoma ndifana no-SG, I fear fuck all. Comrades, uyabona le nto kuthiwa yi-tribalism, i-NDR yayidifita loo nto. Ndandiqala uva inkokheli ye-ANC ispreada i-tribalism, ithi limurata kaofela. Ndava ndiphoxakele nguMsholozi ebesimthanda. Ndava ixhego lam lindiphula amandla. You can't be that desperate. Usebenzise i-tribalism to mobilize ukuthi ndingumZulu. Sayijoyina le ANC singazazi ukuthi singamaXhosa, singamaPedi, singamaZulu noma siyintoni na. Sayijoyina ngoba sikhathazwa ingcinezelo yabantu bakuthi. Nanamhlanje we still grinding. We don't care whether you speak Swati, uyabona. Khona omnye umfana uye wabhutha apha wathetha ngamaTshangani, hey kwatsho kacima. Hey amaTshangani kwatsho, we didn't care ukuthi ngubani Tshangani kwatsho kacima. I-ANC was formed to unite us. Kuthiwa hayi apha eThekwini nani niyayicula le ngoma, ndava ndidanile. Kanti sayiphendula njani le nto kubantwana bakuthi? Ngoba sayilwa le nto and we defeated it and our people understand it. That we are led by a president who's Venda, we don't care. We care about the president who leads our people to the promised land that the ANC has promised our people. Not because he's Venda, we don't care. Ukuthi siqala sibala izihlalo. You know, apha kwi-cabinet, upresident usinika ireport phayana, besikhunjuzwa izolo ukuthi sithe kubantu bakuthi le cabinet izawuncipha. Is going to be very small. Izitya zizawubalwa mahlekazi, kuzawuba nzima. I'm happy andisekho kuloo nto, ndingunobhala mna. But le cabinet izawuba ngumshiye ndikushiye. Le izayo, hayi mna bendingazubeka kwantliziyo yam kuloo nto. Uba bendisekhona. Ngoba ndiyabona apha izitya zizawuba very few. Izawushrinka la cabinet. Abantu xa basinikeza amandla, cabinet is going to be very, very small going forward. Nisixolele ma comrade kuloo ndawo. Xa ungasifumananga isihlalo, thembela ukuthi uyawuphinda ubuye ngenye imini. Uhlale kuloo ndawo ukuyo. So ubuhlanga ne-tribalism zizinto esizilwayo every day. And we teach our people to love our country and to love our people. Victory is not given. You work for it. We must go to our people. Singathi kubo asinavalo. Sibe nalo ivalo. Ngoba this is the season where uthi uthetha nomuntu ungakagqibi nothetha athi ndisayicinga into yovota. Andikuva uthini Comrade Mbalula. Hey uqonda iyemka le vote. Uthi ubusithini ke mama, ndithini ke? Uqonda ukuthi lo mntu indlela esiqhubana naye ngakhona ngoku sesondela undicela umgam ngoku straight. Kuyacengwa umuntu ovotayo. It's not a given ukuthi ANC will win. Icenga nangezenzo, deeds. Deeds, what we do on a daily basis is how people will vote for us. Ndize apha ngendlela ndadibana nee-potholes. So ndazibuza, umeya wale ndawo ngubani? Inoba shame usengxakini, akana-budget. But meya, zivale ii-potholes, man. And ezaa potholes azikho ninzi. Uyazibona, ziqhela uvalwa zona. Zivale ii-potholes. Into ezincinci nje. Silungiselela abantu bakuthi. Abantu bakuthi abafuni izi-mansion kuthi. They just want service delivery to be consistent. And they want us to be present. Not to be absent. Comrades, ndiyayiphinda lento, umntu ozawuwisa uANC akakazalwa. iANC izawuwiswa sithi. Njengoba sibona ukuthi i-revolution does go through metamorphosis and processes. It produces factory faults. It also produces surprises. I-surprise lento kaMsholozi. And we have been tested here ukuthi are we equal to the task? And asizumenza i-manifesto yethu JZ. Ithuba lokuthi simphendule liyeza, sizamphendula once. But for now, what I want to tell you is that there is no Ramaphosa ANC. And there is no person who can say, "I'm still a member, I'm going to fix it." Ungubani wena fixing ANC alone? I-ANC, it is fixed from inside. Yeah, we've got problems here. Sinamageza nabantu nje uthi umjongile nje uthi yo, lo yi-problem lo. Siphila nabo apha embuthweni. It doesn't mean we are an organization that doesn't have challenges. If people say we are not implementing policies, that can be Ramaphosa's problem. That problem then means it is us. There's a problem with us. Abantu babenikezwe ithuba lophatha eli lizwe for almost 10 years. Will we blame it on him that the land restitution program has actually been slower? No, it is a problem of the ANC. We can't blame it on JZ. Akhona amanye ama-comrade apha athetha athi 9 wasted years. Sabacorrectisha ukuthi you can't say that. Because if you say 9 wasted years, it might be correct. We have been dealing with an individual in that 9 years, from one problem to the other, but the ANC own up and correct and self-correct. And self-correction meant that things like state capture, once they were detected, we have had to attend to them. There are many challenges that we had. In defense of our president, we went to parliament and opened an ad hoc committee and said a swimming pool is a fire pool. Uyabona swimming pool leyo tata, sayitshintsha sathi i-fire pool. Uminister of police ebile xhopho engaselanga tywala, ubona ukuthi lento bubuxoki, kunzima uexplain ubuxoki kaloku. People have lost their careers because of that thing. Yaye Constitutional Court yathi sivota in 2 weeks time, wabuya uMogoeng ngejudgment enjani, wabetha upresident wethu wathi he's not fit for office. Samnyamezela. And loo nto ayitshuwanga ndim ukuthi he's not fit for office, yayibhalwe phantsi yi-court judgment. Yilaa tshomi yakhe uMogoeng, ndiyambona yitshomi ngoku, bajayiva bobabini, andimbazi. But uMogoeng wakhupha i-judgment wabasa uMsholozi, samnyamezela. Namhlanje uthi akakwazi unyamezela upresident wethu ongazange wabethwa i-judgment. Kuthi hayi, andikwazi uyinyamezela le ndoda inombutho wayo, ndiyemka. Qala uyiva loo nto embuthweni. So comrades, zinzani, nihlale embuthweni and ningahambi ninyolana apha nithi hayi, lo ingathi unuka MK Party. Hayi, it's not your call. Umuntu ohambayo makahambe ngesihle, but xa baxokayo ngathi sizabaphendula, because if they say a lot of things that are we will respond to them. Asilwanga namntu, asinamona, asinanzondo, siyayidumisa i-ANC. Ihamba hamba ke le nto ye-revolution isixake, because amagqala xa kufuneka ame nathi ebunzimeni ngabona abantu abasilahlayo namhlanje. I-administration kaCyril Ramaphosa has faced enormous challenges that no other president has ever faced. Yathi sisaxakeke yi-recovery plan ye-economy, sanyiswa yi-COVID. Ndinivile nikhohlela apha, funeka ndithethe ndigqibe ndihambe. Yasithini i-COVID? Niyayikhumbula? Yatya imisebenzi, abantu bakuthi abaphangela. I-breadwinner kwafuneka ikhuphe ibhiliyoni andazi ezingaphi. Nisatya i-350 nangoku, abanye bayayigxeka laa 350. Abantu abangayaziyo intlupheko, umntu ehleli eSandton, ehleli kwi-town house, athi, "What is 350?" Yena umnandi, uyabengezela, uquestiona i-350. Yena utya i-10,000 namankazana on a night ayigqibe, ugxeka i-350. Atye i-10,000 ebumnandini, ulwa nomntu oyidingayo i-350, emsebenzelayo i-350. 7 million people bakula 350, and usisilindi uzawubona ngemanifesto siyayitshintsha ngoku, sifaka into okuthiwa yi-basic income grant. Siyaqhuba njengoba bemile, siyaqhuba, senza amawololo gogo, into ezingazange zabonwa, stuff that has never been seen before. Sisebenzela abantu, siyabulwa ubusela nobugebengu. Xa ulisela, your days are numbered. Asizube sismayila nabantu abarongo apha, asizuyenza loo nto. Kuza kwenzeka ukuthi sisheke sibabini, kodwa xa ujonga kwelaa cala ubone ukuthi hayi, laa bhasi igcwele, kodwa igcwele abantu abarongo. Ungabothuswa yibhasi igcwele, ngena phakathi ubone ukuthi heyi, noko ingathi bakhona mfundisi, abantu benkonzo kule bhasi, uqale wonwabe ke ngoku. Kodwa ungabothuswa ibhasi uyibona igcwele pha, uqala ujonge ukuthi ngoobani abapha. De xa ndibone esinye isityelemi endisaziyo phaa izolo, ndathi hayi, le nto yonakele, le ijoyina nazizigebenga, abantu esibabambileyo. Kufe abantwana babantu deep down 6 feet, sabangcwaba. That was my first assignment eMkhonto. Safika phayana, abiza uBheki Cele, sabamba ezazigebenga, kwathula kwathi cwaka ama-comrade afile. Ndithe ndithi ndiyajonga, ndabona ezazigebenga kuthiwa ziinkokheli pha ziyaqhuba. So abantu abanjalo akufunekanga bakuthuse xa ubabona behamba kwelaa cala, ngoba kutsho ukuthi abantu benyani abalungileyo basakhona. Kho mntu uzayidefeat i-ANC, nikhona comrades. Xa kuphuma lo kuvela omnye. Ike wazixelela apha engqondweni, tsho noMandela wazixelela apha engqondweni ukuthi mna I'm Alpha and Omega. Then you must know ukuthi you don't belong with us, you belong to something called cult. Inyukele kuwe engqondweni le nto le ukuthi wena ungasuka uzimele geqe because you are popular and you want to defeat the revolution, and you are so popular in your wrongness you don't even see something wrong, because wena uziboni, uzibona uright, uzibona umoja. Jonga, sakuxelela into zakho, and akudingeki nokuthi sikuxelele, zibhaliwe njengobuthetha nje. Kukho abantu. Engadingeki ukuthi sibaleqe kakhulu because into zabo zibhaliwe, ziyaziwa. Ndandingazi kwa ANC, inhliziyo yami yawuzibe buhlungu ngolu hlobo ndibone upresident we-ANC engena etrongweni, former president engena etrongweni in a democratic South Africa, engena etrongweni. Ndaphatheka kakubi, ndakhala loo mini xa ndiyibona loo nto. Ndingakhaliswa yintoni na? Ndithi inkululeko sayilwela kangaka, madoda, can we perish like that? Zizenzo zethu. Those things happen in a democratic state. Uyabanjwa, comrade, unxibe i-overall ezibomvu, kungakhathaliseki ukuthi uneminyaka emingaphi. Yi-revolution leyo. Sayilwela le nkululeko and built what we call a democratic state with strong of the sayilwela. Awunawuthi xa ubayo uthi andizubanjwa ngoba ndingumntu we-ANC. Uyabanjwa, uyabanjwa. Yile nkululeko sayilwelayo leyo ithetha loo nto. Intliziyo ibe buhlungu ubona ezo zinto zenzakala, undonakele. Xa ndiphuma apha ndisenza into eziwrongo, I can't blame the ANC for my wrongness. I've got to self-correct myself and any organization indincede apho ifuneka indincede khona, but at the end of the day I must equally help the organization and the revolution to prosper. So comrades, xa ndigqibelisa ndithi you must have real unity among yourself. Yekani ube nigxobhagxobhana, nisilwa among yourselves. You must never fight for positions. Positions come and go. Mna ndabethwa pha eBloemfontein, ndityiwa yinto kuthiwa iZuma Ntashe, uGwede Mantashe esebenzisana noJacob Zuma. Ndastenda phaa kulaa conference ndithi ndifuna uba ngunobhala. Yandinqunqa laa nto mani, yanditya ndaphela. Ndandinethemba ukuthi ndizawungena as additional member. Ndavota, ndahamba. Ithe xa ndivukayo, nkunzi yebhabhalaza, ndijonga iTV, hayi, kwathiwa ungenanga mhleka. Ndagula wes, qonda ukuthi ndiphelile, madoda. Ngubani ebenoyicinga loo uRazzmatazz wonke, madoda, ngaphandle? Ulela ke uZuma, ndambulela because wandicingela, wandiyeka ndahlala ndibe nguminister. Wandibiza uZuma, wandibuyisela kwi-NEC. Ndiyambulela uMsholozi, ndambulela ngaloo nto. So apha kwa-ANC zange safundiswa ukuthi you can go ulwa apha ngaphakathi and win your battles from within. Awuhambi ke wenza enye into. Yandinqunqa laa nto, ndazobuya eNasrec. Saye sityiwa ke phayana singabantu be-NDZ, sabethwa phaa. Yho, wasisebenza uCyril Ramaphosa nabantu bakhe. Andikwazi fish ubumephi, but ndiyakususpecta ubukulaa nto ka-CR7. Nasisebenza man, sihamba ngeshori ke, sizixelele sihamba noDidi. Andimazi ke, kuthiwa nguye owasisebenzayo, but andiyazi ubunyani baloo nto, andiyazi ubunyani baloo nto. But sasetyenzwa phaa, wangena uMatamela singamcingelanga. Ndambona phaa uMsholozi ukuthi wonakele. Yathi xa bamvezayo, ndabona nje uziqinisile nje umuntu omdala, kodwa ulimele. Sabethwa phaa eNasrec, sabuya kuloo Nasrec. Hayi noko ndakwazi ungena mna as additional member this time around. Ndazicengela shem, ndathi, "Hey, macomrade, hayi, mandingabethwa nguphinda mzala mani." Hayi, indlela ndandi-traumatized xa kubalwa i-additional member, bendingekho kwakwelo holo. Yathi xa kuthiwa Bheki Cele, Hamilton, number 13, ndangena kunumber 14, ndangena right emva kondosi. Ndathi, "Arha, ibuyile inja, ivukile." So and then saya kule ngoku besiya kuyo, napha abantu baye beneshori pha ukuthi bazawungena. Awu, wangena urazo, anangena, ndangena nge-back door man. Abanye abantu babona nankoku uhamba nokuthetha lo mfo sezixelele ngunobhala lo ambethe itifiti. Sangena, wangena uMatamela. Injalo lento, injalo. So fakwe ngamalungu e-ANC, president yethu sizawuqhuba noMatamela ezi-election, i-face yethu. Sizayilwa le mfazwe siphumelele. Sihamba noMatamela, ayijiki lento, ayijiki tu. Those challenges that are there, we will confront them. Comrades, we are celebrating 112 years. In that 112 years, we have came into power for almost 30 years. UZamani Saul writes and say, can 30 years be an answer to problems that have been created for over 300 years? But in these 30 years, there is a lot. But there is also mistakes that have been committed. We must admit, and we are self-correcting in that path. At an international level today, the people of Palestine are being bombarded. Bayadutyulwa, bayabulawa ngama-Israyeli. The ANC have stood. Sisezinkundleni zamatyala ngaphesheya eNetherlands, silwa lo mba we-self-determination ukuthi mabakhululwe abantu basePalestine, njengoba nathi sasilwa ingcinezelo nobandlululo. Abantu basePalestine beme nathi, nathi masime nabo. Asijiki kulonto. Nangalomgqibelo sizawubonakalisa lonto. NgoMvulo sisika ikhekhe, ngolosibini sizawungena door to door, sifake i-food security gardens ezindlini zabantu. Uzanibona kwamna lo si-encourage abantu ukuthi nobaplante umfino, spinach. Ispinach mosikhula for a week. Mna kwam endlini apho ndihlala khona nditya ispinach sasegadini yam. Ndithetha into endiyaziyo. Into ethatha ixesha yicabbage namatapile nee-carrots zithatha ixesha, but ispinach every week uyakwazi ukuthi utye from your own garden every day. So we teach our people that. We will then get to the streets and work with our people in the fight against crime. Lento, comrades, yobudlobongela ne-GBV, amapolisa akazuyilwa ayilwe wodwa, funeka nathi singenelele. We must work in our communities, ngoba umuntu ontshontsha itelevision yakho is your neighbor. We must have street committees and fight crime. Amapolisa, we are increasing them, boots on the ground, but it's not sufficient. Today, we are told by census that we are a population of more than 60 million people. When we came into power, we were 36 million. Today, in 2024, we are 60 million. And when you go around, you see people living and the new settlements. Abantu basuke emaplazini baze ezidolophini. We are expanding in the concept that is called urbanization. Abantu bayabaleka basuka phaa kwi-drought baze emalokishini bazofuna impilo. Le mpilo abayifumani kwezi ndawo bavela kuzo, baza apha. Lo rhulumente nabo funeka banakekele. Siyavana? So those are the challenges we face. And in these 30 years, a lot has been done, equal challenges that we have faced. And South Africa and the African continent rely on the ANC. Akho nto oDA abazayenzela abantu bakuthi. Nalamnye umntu pha owayedume ngolungisa iinwele zabantu. Ya, aba bantu aba xa ubamamelayo ukuthi bathini, yazi bathini? Bathi into yokuqala xa bagqiba uphatha ipower bazodila naba bantu basebenzela urhulumente. Babakhuphe emsebenzini. Into yesibini bathi bazoyiphelisa i-affirmative action. Iphele nyanyanya bathi leyo esisigezo se-ANC bayayiphelisa. Into ye-minimum wage, which has benefited a lot of our people as an intervention, bathi bayayiphelisa loo nto. And bathi abazifuni ne-trade union. Le nto nimane nicula nithi le nto iyenzayo ayilunganga, nayicula kakuhle ke. Andithethi something that is being said by us. This is what they are saying and they are going to do when they come into power. Now, if ANC disappears, it then means that we will have compromised the African and the South African revolution. Laa nto ye-EFF ayikho laa nto leyo, yi-copy and paste laa nto. Bathatha apha kuthi into abazithandayo hetye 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 bazifake phaa, bazitshintshe, bazipolitshe. Bathi bona they are a socialist party. Uyayazi i-socialism, comrade, into enjani? Uyijonge kwaba bantu, uzijonge nawe uthi yi-socialism le? Ayikho i-socialism apha. So yilo opposition idibene lo mganga lo galele ebhayini lo bathi no, they will cut the ANC below 50%. And this political party that has been formed is also perpetuating that agenda. We knew about this Mkhonto weSizwe, and then we opposed it successfully in May, and then it came underground, and then they hit us with the government gazette that we did not oppose them when they were published on government gazette. That is the technicality they are arguing. They are not arguing the merit that this thing is our replica and also it is our trademark, it belongs to us. We're going to argue those things in court. Because ngotsotsi bazayitshintsha lento, bayipitikize, bayithini bayithini. Uyabona xa ungutsotsi mos uyakwazi utshintsha. Utshintshe into ucinga uba fana uzawusucceeda ngayo. So we're going to challenge that. We will challenge that. So there is no alternative here, legit, to the ANC. It is a conglomeration of political parties who some of them believe they can be something better. So these formations, they believe that they will eat from the ANC. And then the ANC will be very desperate and then will choose from DA, Moonshot, Msholozi's Pact. I think ihamba ne-EFF mos la agenda uyibona pha kudala impofu ukuthi yintoni le. And then izawudibana ke baze kuthi bazothi jongani thina sifuna uninika amandla, but these are the conditions. That is what they hope for. So comrades, outright majority to us has never been so important than today. It is important. So bayiphekile ke loo nto leyo, besingakholelwa ukuthi izawude yenzakale ngeli hlobo yenzakala ngakhona. But it has now happened. When we talk about something, people have been sitting and plotting a political party, but you don't believe it up until it happens. And it happened. Bakhona ke abanye abanikwe imali ngongxowa nabo, kwathiwa mabavule i-political party, banemali eninzi. Kuthiwa bazawuthenga kwa yonke nto gogo, yonke into edlulayo. Bakuthenga, bakuthenge neesokisi zakho, uzojoyina le nto yabo. Bake bayi-announce basathule ngoku. Basapotwa ke kakhulu kakhulu ngaba bantu abathi ANC majoritarian is a problem. The ANC must be cut to size in terms of its majority. ANC majority is a problem. Now, let me tell you, comrades, as I conclude, there are people who say there are ANC people who are clamoring to the idea of working with the DA post the election. Now, I want to explain to you that the ANC, in our planning and our working politically, there is no one in the movement who is working towards achieving the goal of working with the Democratic Alliance. We are working for an outright majority to remain in power. Yes, because we are a big political party. We are a big political party. We don't think alike. If Mbalula there is a veteran and he makes his opinion and say that an ideal situation post the election is for the ANC to work with the DA, not with the EFF, that is that somebody's perspective. It doesn't represent the African National Congress. Into ethethwa nguMbalula eshushu or engekho shushu uyazithethela nje, uyibone nje ngumnxilo lo mntu lo uthengisile. Nalapha phakathi kwethu bakhona abantu abathengisayo apha. Uthi uyamamela nje, this comrade has arrived, kuye yonke into ilungile pashasha, akasekho kule nto sikuyo, ulapha njenge-T-shirt, wamka kudala. I-ANC anditsho ngugalele ebhayini, bakhona abantu abanjalo apha, bakhona abantu abathanda imali bayixabisile apha kwa-ANC, siyabamkela nabo bakhona apha ngugalele ebhayini. Uthi uyimamele le comrade, kuthiwa political consciousness, when it leaves you, doesn't say goodbye. Uyibona phaa kuMsholozi ukuthi imshile straight, ihambile, ithe bye-bye baba, ihambile. Umuntu omdala ucinga usayibambile, shem, yamshiya, ihambile, ihambile laa nto, ihambile, uyabona, imkile. And ucinga ukuthi uyibambile and akasena nee-advisors. Xa uthi uyajongela abantu abaphaa cala kwakhe, hayi shame, ngabantu nje obabona ukuthi bazingela bephethe ityiwa, uyabona, bazingela bephethe ityiwa. And abasoze bathi hayi mntu omdala suya le, bazawuthi masiye. Hayi, ndive ke ngoku bephupha bethetha nge-2/3 majority. Ndathi hey, 2/3 majority, bayayazi i-2/3 majority aba bantu, bathi bazawufumana i-2/3 majority. Ndabaqonda ke ngoku they are now in slumberland, kuyozelwa apha, iperspective ye-revolution imkile apha, akucingwa. But ke asifiseli anyone to leave our movement. Asigxothanga mntu, asilwanga namntu. Uqala uRamaphosa akasiphathanga thina siphethe. Ndiyaqala usebenza nepresident efana noCyril Ramaphosa ndingunobhala in 1 year term. Hayi, yandihlonipha la president, ndiye ndizicingele na ndiyalibala ukuthi ndingunobhala sometimes. Ndagqibela ndingupresident we-Youth League, uyabona. Ngumntu ozithobileyo, uyayicabangisisa into before ayithethe, akahluphi uCyril. Mhlawumbi naye uyasihlupha, asazi xa seke retirile, ngoba sihlutshwa ngabantu abaretirishileyo. Hey, bayasihlupha. UMandela wamka, akazange asihluphe shame. UDiba King yathi enengxakana nazo wazizisa embuthweni. Ingaske bangafunda phaa kuMandela. Bayasihlupha abantu abadala abaretirishileyo embuthweni, bayasihlupha, abafuna usinika ithuba. URamaphosa makanikezwe ithuba nyana nje elincinci mama. Ndiyakubona undijongile, mntu omkhulu, nje ithuba nje elincinci lokukhokhela. Siyacela torhana, kho nto siyilwayo. Siyacela, uba akafumaneki sizawumenza ukuthi afumaneke. Siyacela nje ukuthi masike sebakanyana se le motsotsunyana torgo. Modimo re file sebakanyana se le motsotsunya. URamaphosa avuwe motsotsunyana fela ukuthi akhokhele le ANC kaLangalibalele Dube, le ANC kaLuthuli, le ANC kaPixley kaIsaka Seme, le ANC yo Lilian Ngoyi, le ANC yo Charlotte Maxeke. Makanikwe uRamaphosa lixesha lakhe ene akazukhokhela waya waya naye, ixesha lakhe liphelile shem. Ukwi-second term, ukwi-second term, unento ezimtyayo zophala phala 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 phala. Siyazilungisa ezo nto zophala phala. Uba zawuhamba zifikelele kwindawo ekufuneka zifikelele kuyo abayifunayo, sizawukwazi ukuthatha izigqibo. Asina crisis, sina crisis ye-leadership. That's why kwakhetha uRamaphosa, kwakhetha uMashatile waba yideputy kaRamaphosa, kwakhetha uMbalula. Ndineedeputy zoomama ezimbini zindixakile phaa eofisini, zistrongo gqithi, umama Action noRamrhupha, zimbini ke. Mna asina problem, sinoGwede Mantashe phaa, yeah, the tiger, yeah. So asina crisis, comrades, sina icapacity yothatha izigqibo thina. And lo president lo wethu akasoze asihluphe. Kwayena ebesithi uyahamba, samnqanda thina, ekhawume kancinci mhlekazi man. Ethi uya-announce ngo-4 o'clock, sithi uhamba uyaphi? Khawume, khawume bantu, esithi siza kukhulula xa sifunayo, suzicontrol. Wasimamela, asixakanga yinto apha embuthweni. Akho nto banomisa ngayo le opposition and anybody else. Bathi uRamaphosa makahambe. Umntu xa ka weak, if you are an opposition, uyamyeka mosahlale because iyakusebenzela. The reason bemfune hambile, istrongo la Buffalo, bayayazi kuthi sinopresident ostrongo kakubi. Nam bendinofuna ukuthi ahambe, bangatyhali loo moya phakathi kwenu. Asina problem, comrades. Sivele enkomfeni, abantu baye bama pha bathi "I'm standing", batywatyushwa kakuhle, savota. Asina problem, asina conference ngoku, sijongene nokhetho ne-load shedding ngqo. Sizayilwa siphumelele noba kunini na. Mandiyeke nobeka ii-time frames ngoba kuthiwa hayi, i-ANC ikhokhelwa ngamaxoki. Ndiruna i-Eskom mna, ndiyazelaphi i-load shedding izawuvuka namhlanje nangomso. Ndiruna i-Eskom mna, ndithetha into ethethwa yi-ANC. Sifuna i-load shedding iphele ngoDisemba. Andiruni i-Eskom, irunwa ndim i-Eskom. Eskom ibirunwa lelaa weqweqwe lexoki lomlungu elavuka ngenye imini lathi ndiyemka, wahamba. Kuthiwa ngubani uDe Ruyter? NdinguDe Ruyter mna xa undijonga. Yazi bazimile, hey, Mbalula said. Hey, opposition ayinazindaba man, hayi, abanazo shame, baphelelwa aba bantu aba. Bajongeni, vusa lo sisi, sulala sisi. Awundiva ndithini? Siyayigqiba i-load shedding, ulalela ntoni? Sojika izinto, wena uhlaleleni, wena ukhalele, joyina mntana, sizojika. Ndiyabacebisa ke ngoku. Aba bantu be-press ndiyaba-addressa today. You like to ask question. What's gonna happen to Zuma? We're taking him to the DC. Simsa njani umuntu ku-DC who has decided to leave? Uhambile, simsaphi ku-DC? Akho DC sizawusa mntu kuyo. Umuntu ovukileyo wahamba. Wavula i-political party, waphula umgaqo-siseko wombutho. Simsa kweyiphi DC? Uhambile lo mntu lo. He is in control of his life. Wenza unothanda into ayithandayo. Not going to take him to DC. He has already expelled himself from the ANC. The ANC didn't expel Jacob Zuma. He has expelled himself. He has decided one morning on the 16th of December that I'm leaving. And his interpretation that he's still a member till he dies and he's not leaving, it's his own interpretation. Akho nto injalo apha embuthweni. Uvela ngapha nangapha ungxathalisile. You want to be happy both sides. It doesn't work like that. You are gone, you are gone. Hambile, hambile. We are disappointed, but we are not surprised. And we don't want him to go. We didn't want him to go. It's correct. It's correct. We didn't want him to go in the party. We are shocked, but not surprised. When a former president of the ANC takes such a decision, and then the ANC doesn't force anyone to campaign for it. Here are the ANC campaigners. They've delivered the ANC year after year. And they say, yeah, Mjindi, we are going for 85. Why ungayi-roundi, man? Tell ngathi uyanqena mfondini. 90. Why uyibiza 85? So I'm just clarifying that point once and for all, that there's nobody who's going to be taken. If the NEC want to do that, it will. The mandate we've got from the NEC is that we will respond to everything that has been said, but that is not the occasion. We owe our people better when we celebrate 112 years. At the right moment, we will respond to all the accusations President Zuma is making on daily basis to the ANC and its leadership. From his statement in Soweto, we'll explain to him. He has forgotten quickly. We'll explain to him from point A to point zero, including all other matters about the state capture, Zondo, and all of that. We'll remind him that he appointed the State Capture Commission. And he encouraged us all to go to the State Capture Commission. Yena kangayi, uhambe nge-lunch. So we will explain all of those things. Thank you very much. Amandla! Wethu. Masidibane eMbombela, masiyeni maqabane egroundini. Siyabulela. Mandla. Wethu. Long live President Ramaphosa, long live. Sikhokhele nobhala, sikhokhele. Phambili ANC, phambili. Program yethu, comrades, National Democratic Revolution, NDR. Well clarified, nobhala kadinga uku-interpretwa, comrade. Well spoken, well captured, all issues, comrades. SiyeMbombela, oza Comrade Madileng, usibongele abantu baseMjindi, comrade SG and leadership, esibaqele izolo afternoon around 6 o'clock. Ukuthi SG uyatheleka. Basukuma batheleka ngobuningi benu. Comrades, sinibonga kakhulu leadership. Qhubekani njalo with that spirit. Niyibambe ni-defend i-ANC eMpumalanga eSouth Africa. Comrade Madileng. Amandla, moya fasi. SG, hayi siyabulela. Thank you very much. Comrades, I think the most important people, last one sibabonge sithi thank you. Ama volunteer we ANC agcwele la. Ngoba these are the foot soldiers, SG, who will be in Mbombela Stadium on the 13th nakusasa bazosika ikhekhe no president wethu. And comrades, sibonga kakhulu the leadership yaseMjindi zone or sub-region, SG. Mbombela is going back to the people of Mchindi, is going back to the people of Mchindi. Chairperson we region said it, Comrade Jackie, and that is what is going to happen. The NEC leadership, siyabonga kakhulu. Thank you for coming nihambe no SG wethu. The PEC leadership under Unopala, Comrade Chira, sibonga kakhulu. The regional leadership, bakhokhela Comrade Jackie, sibonga kakhulu. All ama leagues were ANC present here. Even the president of the Women's League, sibonga kakhulu comrades. The alliance partners present here, sibonga kakhulu. Abafundisi, our motive forces sonke akhona la, siyanibonga comrades. Without any waste of time, as we leave, we must remember that we must be early at stadium. Whereas you khulumile ukuthi asilaleni khona on the 12th. Ngoba if you don't do that, comrades, you know what will happen? Other comrades from other provinces will not come here on the 13th. They'll come here on the 12th and they will not even book. Bazoya direct eMbombela Stadium. So comrades, we must do the same. Sibe ne night vigil. Yokuthi kusasa the 13th, Imbombela is full to the brim and to the capacity. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, amen. Amandla moya fasi. Mandla, iMbombela igcwele. So ungafika after 8 o'clock, hawu, ngeshaya ngale ngaphandle. Ngenze ungangeni nale ngaphandle, ugcina estradini. Sicela kakhulu comrade nibambe isikhathi on Saturday the 13th. Comrade leadership, nganisukumisa maqabane.